Pea 300 estoonlast on pöördunud ühiskirjas Tallinna linna- ja kultuuriministeeriumi poole sooviga teha teoks juurdeehituse plaan. Tallinn hakkab ette valmistama uut küttesüsteemi ja täna kirjutati aktsiaselts Utilitasega alla suuremahuline koostööprojekt. Et gaasi osakaalu vähendada, hakatakse Tallinnas arendama uut kütmismeetodit ka reo- ja merevee soojusega. Tere õhtust, on kolmapäev, 17. mai, TV3 eetris, Tallinna uudised. Tallinna linn ja soojaettevõtte Utilitas sõlmisid koostööleppe eesmärgiga luua kaugkütte valdkonna ühisettevõtte aktsiaselts Utilitas Tallinna soojus. Koos hakatakse arendama süsinikuneutraalset kütteliiki, kus soojaenergiat hakatakse tootma ka reo- ja mereveest. Tallinn soovib suurendada ka energiasõltumatust gaasiküttest ning ühisettevõte saab tagada elanikkonnale stabiilse toasooja hinna. Tallinna linn teeb uude ühingusse mitte rahalise sissemakse Tallinna soojuse aktsiatega ning Utilitas omalt poolt Utilitas Tallinna aktsiatega. Tehing ei mõjuta rendi- ja operaatorlepingu täitmist, samuti ei muutu midagi kaugkütte klientide jaoks ning soojuse piirhinda kooskõlastab ka edaspidi konkurentsiamet. Valdusettevõte, mille me loome, seal on 1/3 Tallinna linna oma, 2/3 on siis Utilitase oma. Kohustust linna poolt täiendavalt finantseerida need investeeringud ei ole ja ei ole ka ette nähtud, et need osalused peaksid muutuma. Me oleme Utilitasena võtnud kohustuse siis finantseerida täiendavate investeeringute tegemist ja loomulikult me kasutame pangalaenu ka ja siis ettevõtte enda rahavoogudest. Nii et hetkel jah, sellist nagu kohustust investeerida täiendavalt ei ole linna poolt. Võrkude rekonstrueerimine ja investeeringud uutesse taastuvenergia allikatesse, nagu reovee ja merevee soojuspumbad ning biogaasi potentsiaali ärakasutamine annavad tallinlastele taastuvenergial põhineva kaugkütte ja võimaldab Tallinnal liikuda realistlikult süsiniku neutraalsuse suunas. Täna luues ühisettevõtet linn vabaneb investeeringu kohustusest, et me ei pea enam akumuleerima vahendeid selleks, et tegeleda nii soojustrassidega kui ka alternatiivsete energiaallikatega. Ja samas juba 2 aasta pärast me saame käivitada esimest alternatiivsete energiaallikat. Ehk siis reovee soojuspump läheb käima juba 2 aasta pärast. Loomulikult meie jaoks on tähtis hinnastabiilsus, aga seda saab tagada ainult juhul, kui on olemas alternatiivsed energiaallikad. Pea 300 estoonlast pöördusid ühiskirjas kultuuriministri ja Tallinna linnapea poole sooviga viia lõpuks ellude Estonia teatri juurdeehitus. Tallinna linn on olnud seni eitaval seisukohal, samas estoonlaste soov on jääda tööle südalinna oma endisesse asukohta. 297 estoonlast kirjutasid alla ühispöördumisele, millega soovitakse, et planeeritav juurdeehitus ajaloolise Estonia teatri külge saaks ometi teoks. Me tahame, et meie kodu säiliks siin. See on ajalooliselt tähtis koht Estonia teatrile. Me oleme siin kunsti teinud, me tahame siin teha edasi kunsti. Meie ei taha kuhugi mujale minna. Juurdeehituse näol on plaanid paigas, need on kinnitatud, nii et me ootame, millal kopp maasse lüüakse. See on otseses mõttes. Estonia teatri juurdeehituse rajamise otsuse võttis vastu Riigikogu 2021. aastal. Juurdeehituseks on teatril kultuurkapitali otsusega ka raha olemas. Ainus probleem, mida ma tõesti näen, on võib-olla siin pärandiga seotud küsimus või UNESCO siis küsimustega seotud küsimused, et kuidas neid lahendatakse ja millise seisukoha võtab linn siin. Aga veel kord, see on selle ekspertkomisjoni raporti tulemus, mida me ootame. Riigi poolt vaadates veel kord ei ole Estonial mitte mingit probleeme, riigi poolt takistus ei ole. Tallinna linnapea on juurdeehituse osas olnud seni eitav ning on seda ka jätkuvalt. Linnapea sõnul on tegu ühise linnaruumi ja ajaloo pärandiga, mida tuleks säilitada. Mure on igati arusaadav ja ma kindlasti kohtun inimestega, kuna selline soov on tekkinud. Siin ongi eri arvamus. Tallinna arvates me peame seda säilitama sellisel kujul, nagu see praegu on, nii teatri kui ka linnaruumi.
Linnapea ise unistab kaasaegsest ooperihoonest, mis võiks vabalt asuda ka mõnes teises asukohas. Estoonlased on aga öelnud, et oma kodust nad välja ei koli. Mida arvab rahvas juurdeehitusest? Mulle see väga mõte ei meeldi. Miks ei meeldi? See arhitektuur on ikkagi nii vana juba ja muistus kaitse all. Ja see on ilusasti kujundatud ja see on nii väärikas hoone, et seda ei tahaks kohe kuidagi muuta. Ei, mitte mingil juhul. Miks? Muinsuskaitsealane ala, siin on maal olemas bastionide ehitised. Ma arvan, et ei. Aga kuidas siis lahendada seda Estonia teatri ruumi probleemi? Lõhkuge see solaarid sealt maha ja tehke siin asemele. Et mis te arvate, kas siia peaks tulema juurdeehitus? Jah. Jah. Estonia väärib seda? Täiesti. Vajadus. Estonia teater vaevleb ruumi kitsikuses. Praegune olukord näiteks ei võimalda anda kahte etendus korraga. Ka lava ja saal on ehitatud omal ajal hoopiski sõnateatriks. Kavandatavale juurdeehitusele on plaanis korraldada rahvusvaheline arhitektuurikonkurss. 1. juunist on biojäätmete liigiti kogumine Tallinna elanikele kohustuslik. Eelkõige puudutab see elumaju, kus biojäätmeid veel ei koguta. Neil tuleks lähiajal soetada endale selleks mahuti või siis hakata biojäätmeid koduajas kompostima. Viimasel juhul tuleb linnaosa valitsusse saata kompostikastist ka foto. 1. juunist laieneb biojäätmete liigiti kogumise kohustus kõigile Tallinna kinnistutele. Eelkõige puudutab see eramajad omanikke. Nemad peavad nüüd soetama biojäätmete mahuti ning korraldama selle regulaarse äraveo. Kes aga valivad keskkonnasäästlikum alternatiivi ehk hakkavad biojäätmeid koduaias koht kompostima, saavad mahutiga tegelemisest vabastuse. Vabastuse taotlemine käib siis niimoodi, et tuleb teha selles kompostikastis, kus siis toidujäätmeid kompostida, tuleb teha foto, sisestada iseteendusportaali ja vastav linnaosa valitsus vaatab siis selle nõuetele vastava kompostikasti üle ja kinnitab selle nõusoleku 30 päeva jooksul. Siiani on kompostimise võimalust kasutanud umbes 30% võimalikest kinnistutest Tallinnas. Küll aga on mõningatel juhtudel, eakatel või vähem digipädevatel elanikel tekkinud protsessi käigus takistus fotode tegemisega. Näiteks Nõmmel on neil puhkudel kompostikast asunud pildistama ka munitsipaalpolitsei ametnikud. Ehk siis meile tuleb info, et inimesel on vaja abi foto tegemisel. Munitsipaalpolitsei võtab tema ühendust, lepib kokku sobi vaja, läheb kohale, teeb pildi ja edastab selle siis siia linnaosa valitsuse spetsialistile e-posti teel ja siis spetsialist aitab selle registrisse kanda. Sarnast abi on võimalik paluda kõigis Tallinna linnaosades. Kompostikast aias võib olla ka ise ehitatud, kui seda on tehtud nõuete kohaselt. Et absoluutselt ei suuname inimesi ostma kiirkompostreid, soojustatud kompostreid, et see on üks võimalus lihtsalt, et kõik kompostimise kastid on lubatud, on see ise ehitatud, on see soetatud, soojustatud plastist, et ükskõik mis materjalist, nii et peas, et on sinu kinnistul heas asukohas, et on piisavalt suur, et sa saad sinna aasta ringi oma toidujäätmeid ära visata. Peab meeles pidama, et kompostimine toimib hästi siis, kui kompostimisega ka regulaarselt tegeleda. Rohkem infot kompostimise kohta leiab aadressilt tallinn.ee keskkond rubriigist jäätmed või linnaosa valitsusest. 1-9 korteriga elamud saavad veel linnalt taotleda ka tasuta biojäätmete mahutit. Autosõprade neljapäevased kokkusaamised Ülemiste keskuse parklas on paisunud nii suureks, et klientide kaebusi arvesse võttes saab kogunemine edaspidi toimuda ainult vastavuses korrakaitseseaduse nõuetega, sealhulgas politseiga kooskõlastatuna. Politsei ütleb, et senisel kujul driftipidudega jätkates on õnnetused vältimatud. Küsimus on ainult selles, millal juhtub esimene raskete tagajärgedega intsident. Asi läks nagu natukene liiaks, eks ole. Ma ei räägi ainult ütleme sellest ohtlikust driftidest või kummidevili, vaid ka tegelikult, noh, ütleme, suured seltskonnad ikka tekitavad sellised, et on alkoholijoobes, on noored, eks ole, on natuke nii-öelda vandalismi, laamendamist, eks ole. Nii et, noh, kõik need asjad on muutunud juba, ütleme, meie jaoks nagu siuks taluvuspiir ületanud nii-öelda situatsiooniks. Ülemiste keskus paigaldas täna ka driftimist keelavad liiklusmärgid. Keelumärki eirates võib see kaasa tuua driftijale kopsakatrahvi. Politsei võib määrata rahatrahvi kuni 400 eurot või peatada juhtimisõiguse kuni 6 kuuks.
Ka sellel suvel saab Tallinna kesklinnas tasuta sportida. Siiani on eriti menukad olnud nii salsa kui bachata treeningud. Nüüd on lisandunud ka ketta golf, kus treeningutesse hulgaliselt huvilisi lisandub. Käisime meiegi seda trenni vaatamas ja katsetamas. Ketta golf ei nõua alustamiseks väga palju oskusi. Treeneri juhendamisel saab esimesed võtted kätte üsna kiiresti. Jõudu ei ole vaja, vaid kiiremine see kätte pöörnud vajad, see kaugumine lendab. Vasak jalg on varg, vaad näitavad viski suunda. Ja täna oleme me ketta golfi trennis, mis täna on juba neljas kord. Ja kõigile, nii algajatele kui ka neile, kes on juba varem proovinud ketta golfi, on hea võimalus tulla proffide käe all oma oskusi lihvima. Vaid me tõmbame ja laseme lenduda. Eks, proovivad. Siit, tuled, tõmbad. Just. Ja nüüd, kui sa valmis saad, siis plahvata. Tubli. Vasak jala varvas, viski suunda. Eks? Ja nüüd tuled siit, vaata, liiguta mulle seda rannet siit. Aine, võt see on see, mis kette lendu vaab. Trennid algasid aprillis ja lõpevad augustis. Alustati ketta golfi ja jooksutrennidega. Juunikuus tulevad Hirvepargis joogatreeningud. Kõige menukamad olid mullu aga tantsutrennid Inglirannas. Bachata ja salsa meelitasid kohale sadu huvilisi. Mis oli eelmisel aastal kõige suurem hit Inglirannas. Nii et kõik saavad mõnusatel sumedatel suveõhtutel tulla lõunama rütmides tantsima. Aga lastele on meil ka nädalavahetustel laste spordihommikud. Ketta golfile on vaja eelnevalt registreerida, sest gruppi saab tulla 25 inimest. Aga salsatrenni, jooksma või joogasse saavad tulla kõik tahtjad. No, ma püüan teha täna oma kõige parema tulemuse ja tõesti kolme viskega saada oma ketta siis korvi, nii et pärast trenni on näha, kuidas läks. Ketta golfi treeningud on Tallinna lauluväljakul veel 23. ja 30. mail kella poole seitsmest õhtul. Jooksma saab minna Russalka juurde 18. ja 25. mail ning 1. juunil kella 7. õhtul. Jooga alustab 30. mail kell 7 Hirvepargis ja juba 1. juulil on kõik oodatud tantsutrenni Inglirannas. Briti laulja ja laulukirjutaja Ed Sheeran, kes andis hiljuti välja uue albumi, saatis Tallinnasse 7 kollast pinki, et meenutada inimestele aja mahavõtmise ja enda vaimse tervisega tegelemise tähtsust. Elu üle järele mõtlema ja jalga puhkama saab minna Tallinna kõige armastatumatesse kohtadesse. Kohe saate teada, kuhu. See kollane pink siin Tallinna lauluväljakul on siin selleks, et tuletaksime endale igapäeva toimetuste keerises meelde, mis on meile tegelikult oluline. 5. mail ilmus Briti lauljal ja laulukirjutajal Ed Sheeranil 6. stuudioalbum Substract, mis räägib muusiku isiklikust leinast ning näitab teda tema kõige haavatavamast ja ausamast küljest. Inspireerituna uue albumi sündimise loost saatis muusik Tallinnasse 7 kollast pinki, et meenutada inimestele, kui oluline on tegeleda enda vaimse tervisega. See on igati vahva algatus Ed Sheeranilt, kes siis tuli välja oma uue kauamängivaga ja kelle mõte oli see, et see ei ole lihtsalt selline turundus ja teeme ära, vaid et sellel on ka tugevam sisu taga, ehk et inimesed tuleksid, saaksid võtta istet sellel pingil ja just nimelt nautida, võtta selle aja ka endale ja tegelikult see ongi see vaimne pool, millele siis täna ka väga palju rõhku pööratakse. Lisaks lauluväljaku alale leiab kollased pingid veel teistestki Tallinna armastatud paikadest. Nendeks on Kalaranna kvartal, Kruiisisadam, Noblessner, Haaven Kakumäe, Kadrioru park ja Telliskivi loomelinnakus asuva kivipaber käärid õueala. No kui nüüd mõelda, et Ed Sheeran valis just Eesti ja Tallinna, et kuhu siis need pingid paigaldada, et kas see võib olla mingi kerge selline lootuskiir, et äkki on tulemas taas lähiajal tema kontsert Tallinnasse? Lauluväljakule Ed Sheeran ei ole suuremahulise publikuga üles astunud, nii et lootus jääb, et Ed Sheeran võiks ka ühel hetkel lauluväljakut väisata. Kuid miks just kollased pingid? Vastust ei ole vist kaua vaja otsida, sest artisti uue albumi esikaas on samuti just sama erkkollas tooni nagu pingidki. Pinkidelt leiab ka QR-koodi, mille abil on võimalik kuulata Sheerani hääl sõnumeid albumi loomisest. Pingid saavad antud asukohtades paikneda limiteeritud aja ehk 2 nädalat ning seejärel kingitakse need heategevuslikul eesmärgil edasi.
Kui praegu tuleb leppida vihmasaju ja jaheda ilmaga, siis nädala lõpupoole on taas päikesepaistet oodata ja õhusooja maksimumid kerkivad üle 20 graadi. Kohe ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Päeval on vähese pilvisusega peamiselt sajuta ilm, õhutemperatuur on 10-12 graadi. Reede öösel on selge ilm, õhutemperatuur on 2-4 graadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, puhub põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Öösel vastu laupäeva on selge ilm, õhutemperatuur on 2-4 graadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, õhutemperatuur on 16-18 graadi. See oli kolmapäev, 17. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!